Ngiyetha inkosi yazulwezulu. Bantwana benkosi senza lokho esithandiwe sanikwa khona ukuthi sikhumbuzane izindlela uShembe athe uthanda masibe izona sifuze yena. Bantwana benkosi uma sesifikile phambi kwayo inkosi yamakhosi ngokuthandwa sesiphambi kwayo asiba abantu abazokwenza intando yayo inkosi. Bantwana benkosi ngithanda ukuthi ngikhulume ngivuselele engakuzwa ngenkosi ikugxeka ukuganwa wakhumuzi ngentombi oyithathe ngaphandle. Kwake kwanda lokho abantu inkosi yathola seyinsizwa sezizoyicela ukuhlanjululwa ngoba seyiganwe intombi zangaphandle. Yayisibiza insizwa ibuza ukuthi lokho engikubona nikwenza ni bantwana bangaphakathi lethathe intombi zangaphandle. Lezi intombi ngoba ihlambulukile zikhula zidla ingulube zidla imithi zikhona intombi ezifanele nini ezihlanzekile zamaNazaretha. Insizwa zaphendula enkosini enkulu ilanga zathi inkosi yamakhosi sixakekile kakhulu ibizo ezibizwa amaNazaretha. Inkosi yabe siyabuza ukuthi yini ibizo. Bathi mabechaza ukuthi uthi solungisile amandla onke ukuthi uzolobola yonke imali obuyilungisile ngesikhathi uthuma umkhongi ifika isale yonke kuthiwa yibizo. Iyabuza inkosi ukuthi yini ibizo ngoba kwakuyinto engayazi. Bathi mase bekusho bekubala ukuthi uma ufika umkhongi kuthiwa ubaba wentombi amukho umlande ngemali ethize. Uma kungenjalo kuthiwa mehlise emthini kubalwe enkulu imali ongaqa amazinyo konke. Inkosi yathi kwabadala abazochaza ukuthi emandulo kwakwenzeka kanjani uma umuntu eganwa. Bathi mabechaza bachaza ukuthi uyisi uyayabize ijazi abize imvubu kanjalo nesigqoko. Unina afune ibhodwe nenkatha namacansi. Yathi inkosi yamakhosi ngithi kusukela namhlanje akubuyele kulokho kwakubizwa emandulo. Lezi ibizo sengizwile ngabona futhi ukuthi nifika kimi senizothi nishadelwe bayagula omakoti. Okunye nithi ababathola abantwana. Ngesikhathi ubiza lezi ibizo ube siyasonga lo ombizile ukuthi ngomshado nami ngiyoyibiza lezi zinto. Uthi ngaleso sikhathi sekungena idimoni kanti benicela isihlobo esihle. Sesiyaphela isihlobo esihle kungena amadimoni. Kusukela namhlanje ngithi buyelani kulezi ibizo. Waya kuDlomo eoffice
kwayobhalwa ukuthi sekuzobizwa lezi ibizo inkosi eyihlelile ukuthi kuzobizwa zona zokujabulisana. Abantu insizwa zaya ebhentshini zakugana intombi kulowo nyaka. Kodwa futhi kwatholakala inkulumo eyavela komame ukuthi asikwazi ukungabizi ngeingane zethu ngoba sisuke sesikhokha esesakudla nathi. Uma esho njalo uShembe okusho kwezakhe ezakhe awobiza lesibiza shoyo. Bangcwele khona indaba enkulu kakhulu ezinye izinto zisiphethe ngokuthi zihluphe noma zisinakalele ngolingalaleli izwi kaShembe. Kanti kunezwi eligcizelela njalo elithi wolalela wenza ungalaleli nje ungenzi. Ngithi angikhulume ngaleyo ndawo ngokuba abantu bengalalelanga kwanda kakhulu kuba umsebenzi kaNkulunkulu unakala. Kwanda ukuthi manje intombi zamaNazaretha ayisapheleli ebungcweleni njengoba kwenzeka. Ngisho futhi ukuthi kwakhulunywa ngokuthi ma ufika umuntu ezocela intombi eNazaretha, eNazaretha aliyemukeli ilobolo elisuke lilotsholwa umuntu ongakholwa. Sakhula kukhona ukuthi ma intombazane wephulile umthetho yeNazaretha yagana umuntu wangaphandle, uyise akathathi ilobolo. Uma kukhona umne wabo, leyo ngane uyise uyayenike umne wabo ongakholwa. Bayazi amaNazaretha ukuthi sikhule kunjalo. Wayesho njalo omdala wensuku ngoba elungisa umsebenzi wasezulwini. Ngikuveze futhi ukuthi uthema eseku inyanga yezulu esembethe umzimba wesithathu ubhombela. Yahamba insizwa yaNdlovu yayothi inkosi yamakhosi kungena umuntu wazothi engakholwa ngimxoshile. Kodwa ngamtshela ukuthi lo muzi njengoba ungena kuona nje lolu phawu olubonayo lalamatshe amhlophe umuzi lo wami engubhekela obaba noShembe. Ngakho ke anginiki ukuthi ngase ngimukele ilobolo lakho mawuzocela lengane yami la ekhaya. Wabe seyahamba seyoguqa esihlalweni sobukhosi ekhathazekile ukuthi inkosi yamakhosi ngehlelwe isisindo ufika umuntu ongakholwa wazokhuleka inkosi yamakhosi ngimphindisele emuva. Ithi inkosi inyanga yezulu lesikhathi esesikuso manje sesisimbi kakhulu. Hamba ufike umtshela ukuthi ngithema engene esibayeni sami wabona intombi akakhetha inkosi abhabhadiswe ukwazi wena ukuthatha ilobolo kuyena. Wenza njalo uNdlovu wayoyitshena insizwa kaGumede. Insizwa kaGumede ngoba yayimthandile umakoti emcelile kaNdlovu yahamba yawongena emanzini. Abaningi abantu bathola ubuNazaretha kanjalo ngoba wena uqinisa umthetho kaShembe phakathi komuzi. Ithi inkosi noma ngabuye awe mayiseyiwela yena kodwa
wena uyophepha ukuthi ukwazi ukuthatha inkomo kuyena ngoba usuke sehlambulukile wayenza intando kaShembe wangena emanzini. Ngithi ngokukhuluma lokho ngoba kwandile manje izingane ukuthi ziqambukele ekutheni zithathwa abantu abangakholwa. Kodwa wena mzali mawuqinisa umthetho kaShembe lo ukuthi ayongena emanzini abhabhadiswa. Okunye eManazaretha siphokwe ezikwentaba eyingcwele yasenhlangakazi sikhokhelwa inkosi ilanga. Yathi asiboyiqaphela ihlabelelo mase ihlabelela ngoba zalotshwa umuntu wayevele ezulwini. Ihlabelelo zihlukene. Kukhona izihlabelelo ezisho ukuthi kuphekezelwa umuntu osedlulile emhlabeni. Ngithi akunakwe lokho ngoba inkosi yathi akonakwa. Uthi ngoba abanye benu kwasukela ekutheni masihlabelela isihlabelelo sika 89 sithi hlala nathi inkosi yethu leli langa lidlulile. Yayijwayele inkosi ilanga ma sekuyoshona ilanga ithume ubuthelezi owaye umshumayeli waselinda ozala umfundisi okhona. Ngoba wayephume enkonzweni leli gama leli lihlabelela kube sangathi linamanothi. Kwathi ke ngokujwayela inkosi naManazaretha alijwayela. Sasithi masisuka eThekwini sihube mase siyokwehla enhlangakazi kuhlatshelelwe emavenini kwakusahanjwa ngamaveni. Sihlala nathi inkosi yethu leli langa lidlulile. Kwathi makusenkonzweni inkosi yabuza umbuzo. Yathi khona ukuhlabelela enokuhlabelelayo. Ekuseni ngo8 ngo7 uma nifika nithi hlala nathi inkosi yethu leli langa lidlulile. Usuku usho liphi ilanga ukuthi lidlulile ekuseni ngo7. Yabuza ke umbuzo ongaphenduleki. Wathi abanye benu bahlabelele u98 isabatha namhla Nkosi Thokoza wena ngathi. Uthi usukuthini mawusho njalo kumsombuluko. Yayikhokhela inkosi yamakhosi. Njoba yakhokhela nje ngithi angikhokhele ngalokho ukuthi sonke singene ekwazini ukuthi amagama asiwahlukanise ngoba umnini wawo wayaqamba azi ukuthi sohlatshelelwa makunje hlatshelelwe makunje. Kanjalo abantwana benkosi wabakhokhela phezu kwentaba inhlangakazi. Ngiyayikhumbula leyo nkokhelo. Manje suyuzwe ngisho emgcwabeni uma uthi komunye ahlabelele ke kuze kuhlatshelelwe isigexo deda ngingene ngimkhoza uJehova. Khona izinto enjalo ngiyilamele wogcina usunamahloni umuntu kumshikiza kubantu. Lezo zinto ezinjengalezo bangcwele ngibona ukuthi makufika ukuthi ngiyikhumbula ngizisho ngoba kuukulungisa umsebenzi kaNkuluNkulu odinga ukuthi awuthole ulungile. Ngiyabonga abangcwele Nkosi ubusise nikuzwile.